Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan, Moria i ja pe kita ringan, i jenda isiapken kami kerna suplemen PA Moria, i bas tanggal 11 seh tanggal 17 September tahun 2022. Bahan ogenta Masmur 85 ayat 11 seh 14. Temata e me kap keleng ate mpeturah kebujuren. Moria kekelengen Tuhan i jenda ngerana kerna uga keleng ate Tuhan nandangi bangsa Israel. I bas keleng ateNa nandangi bangsa Israel, i ja bangsa Israel enda, adi nggit ia berubah, enda Tuhan, labo pernah terlambat untuk menolong mereka. I bas perubahen pertobaten si ilakoken bangsa Israel, Dibata tetap peduli nandangi bangsa pilihenNa. Jadi, siidah pe i bas ogenta jenda keleng ate jumpa ras ketutusen, dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Enda nggambarken kerna i ja kalak Israel enda setia kepada Tuhan, amin gia rusur ka kal ia ncedai ukur Tuhan, tapi i ja lit pertobaten perubahan i bas kalak Israel, Dibata tetap nge peduli nandangi bangsaNa. Dibata tetap mperdiateken bangsaNa. Janah i jenda siidah kesetian manusia nangkih i doni nari ketika manusia menunjukkan kesetiaanna, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Kesetiaan manusia kepada Allah itu direspon oleh Dibata alu ncidahken keleng ateNa si la terukuri secara doni. Ibereken Tuhan me kesangapen sampur me asil jumanta. I jenda, icidahken, igambarken pemasmur makana ketutusen kalak Israel, kesetiaan kalak Israel nandangi Dibata, i jenda Dibata mereken kesangapen nandangi bangsa pilihenNa. Salah sadana e me kap hasil juma si sampur. Kebujuren erdalan alah lebe Tuhan nikapken dalan man bana. Jadi, sue ras temata ndai, keleng ate mpeturah kebujuren, adi litlah i bas kita biak keleng ate man ise saja pe e. Otomatis kebujuren lalap silakoken nandangi ia. Adi lit kin keleng ateta nandangi perbulangenta, kebujuren nge lalap silakoken kita. Adi lit kin keleng ate nandangi anak-anakta, kebujuren lalap sibereken man bana. Keleng ateta nandangi Tuhan, kita ncidahken kebujuren i lebe-lebe Tuhan. Tujunna jenda lit dua, gelah Moria meteh kerna keleng ate Dibata si enggo mperdameken bangsa Israel ras diriNa. Engkai maka Dibata lalap ngaloken kalak Israel, amin gia kalak Israel enda lalap nge ncedai ukur Tuhan? Erkiteken i je keleng ate. Keleng ate Tuhan nandangi bangsaNa, ngaloken pertobaten bangsaNa. Amin gia berulang kali kalak Israel ngelakoken kesalahen i lebe-lebe Dibata, tapi ketika lit i je pertobaten, lit i je perubahan, keleng ate Dibata e la pernah bene nandangi bangsaNa. Jadi, keleng ate Dibata e mperdameken bangsa pilihenNa ras diriNa. Keleng ate Dibata e la menghalangisa guna kalak Israel enda lanai banci mulih man baNa. Justru erkiteken keleng ate Dibata si mbages kal nandangi bangsaNa, ketika bangsa Israel melakukan pertobatan, i je Dibata langsung ngaloken ia. Jadi, keleng ate Dibata me si mperdameken diriNa ras kalak Israel. Erkiteken lit keleng ate Dibata nandangi bangsa Israel, erkiteken mbelin kal keleng ate Dibata nandangi bangsa Israel, e maka Dibata nggit ngalemi kalak Israel enda, janah i bas pertobaten si ilakoken kalak Israel, Dibata tetap ngaloken kalak Israel enda. Jadi enda pe jadi penjemba man banta makana keleng ate si lit i bas kita erbahanca kita ngasup ngalemi salah kalak si deban. Keleng ate si lit i bas kita ngasup ngaloken jelma si deban uga litna. Apalagi sekalak jelma enggo mindo maaf man banta, me bagi salah kal aku, adi lit kap ndu pengeranangku, peranku la payo nina. Ola ka kita la memaafken dia, sabap engkai? Dibata pe berulang-berulang kali dia memaafken bangsa pilihenNa, amin gia bangsa pilihenNa enda ngelakuken kesalahen ras dosa. Maka kita pe selaku pengikut Kristus iajari kita Mari dage kita tetap mengampuni dan memaafkan orang yang bersalah kepada kita, apalagi ia enggo nggeluh i bas pertobaten ntah pe perubahan. Moria kekelengen Tuhan, tujun si peduaken e me kap gelah Moria nggeluh i bas keleng ate ras kebujuren i bas kerina dampar geluhna. Jadi, keleng ate kap palasna guna banci persadanna e banci nteguh tah tahan. dekah. Janah keleng ate ras kebujuren i bas kerina dalan pergeluh enda harus ijemak. I ja pe kita harus nggeluh i bas kebujuren, i bas pendahinta, nggeluhlah i bas kebujuren. I bas rumah tangga pe perlu kita jujur, bujur kita. Kita jujur kepada suami, jujur kepada anak-anak, jujur kepada diri sendiri. I bas kita buka usaha, kita harus jujur. Ola ka siduaken Tuhan me bage, jujur adi lit kin timbangenta, jujurlah i bas timbangen ndai. Ola beda ka kilota nukur, kilota erdaya me bage, ola beda timbangenta nukur, timbangenta erdaya. Nggeluhlah i bas kebujuren, nggeluhlah i bas keleng ate. Adi kita nggeluh i bas kebujuren, sidatken me kesangapen. Sicidahkenlah lalap keleng ate e man ise pe. La gia keleng ate kalak nandangi kita, la gia bujur kalak man banta. Mari kita mulai dari diri kita. Sebab kalak si mereken kekelengen, kalak si mereken kebujuren, amin la gia gundari sidatken ulihna, sada paksa pasti siperani. E maka ola kita mbiar guna ngkelengi jelma si deban. Jangan takut untuk ngelakoken kebujuren i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi jenda, i bas tulisan kecil nina, tata nilai kasih dan kejujuran. I bas kerina situasi kegeluhenta, kejujuran itu sangat diperlukan. Sekali kita berbohong kepada orang lain, orang lain akan sulit percaya kepada kita. E maka perlu kal kita nggeluh i bas kebujuren, nggeluh i bas kekelengen. Nggeluh i bas kasih. Kita mengasihi orang lain karena Allah terlebih dahulu mengasihi kita. Kita nggeluh i bas kebujuren. Sebab kebujuren e labo pernah membawa kita ku bas malapetaka. E maka ola kita mbiar ngelakoken kebujuren. Ola kita mbiar berbagi kasih kepada orang lain. Jadi jenda temata keleng ate mpeturah kebujuren. Adi lit kin biak keleng ate e bas kita, ngasup kita ngelakoken kebujuren man ise pe. Man ise pe ngasup kita ngelakoken kebujuren. Amin kalak si deban gia rusur nokoh man banta, la ia bujur man banta, tapi mulailah dari diri kita, lakoken kebujuren. Bujur saja ukurindu dat me kesangapen, ola mbiar ngelakoken kebujuren. Bage pe keleng ate. Keleng ate Kristus e la ermasap-masap, e maka kekelengenta pe ola min ermasap-masap. Keleng ateta jabunta. Uga pe buena tantangen i bas rumah tangga, tetap kita mempertahankan rumah tangga kita. Keleng ateta nandangi perbulangenta. Amin gia rusur kita banna kecewa, tetaplah erkeleng ate man perbulangen. Keleng ateta nandangi anak-anakta. Keleng ateta man orang tuata. Amin gia kita enggo erjabu, enggo kali anakta, tah enggo kali kemputa. Adi lit denga orang tuata, kelenglah ateta nandangi orang tuata si enggo mpebelin-belin kita, si enggo menghantarkan kita berumah tangga. Keleng ate si la erkeri-kerin. Mengasihi itu bukan karena ada alasan. Kita ngkelengi jelma si deban labo erkiteken ia enggo leben ncidahken kekelengen man banta. Tapi kita ngkelengi jelma si deban karena Tuhan Yesus sendiri sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Dibata pe ngajari kita nggeluh i bas kebujuren. La neko-neko me bage. I bas kita erdahin pe perlu kal kita ngelakoken kebujuren. Ntah kita memiliki jabatan sebagai atasan, kita nggeluhlah i bas kebujuren, ula ate-ateta nandangi bawahenta. Dan sebagai bawahan juga, kita harus nggeluh i bas kebujuren. Ola ka siakap temanta e saingenta. Ola kita nggit bersaing yang tidak sehat dengan teman-teman kita i bas pendahin. Ola siakap imbang temanta e dibeluhen ia sangken kita. Ola siakap musuh jelma si deban adi jagona ia sangken kita. Tapi i bas kerina situasi dampar kegeluhenta, mari dage cidahken kebujurenta. Cidahken keleng ate e. Sebab keleng ate si rehna i bas Dibata nari, la erkeri-kerin man banta. Kita pe harus mpepaler keleng ate Dibata e nandangi jelma si deban. Labo erkiteken kalak mehuli maka sikelengi, tapi justru ketika orang lain tidak berbuat baik kepada kita, kita sanggup melakukan kebaikan. E me ate Dibata si ngenana. La gia cidahken kalak kekelengenna man banta, tapi ngasup kita ngkelengi jelma si deban. Enda me si mehulina menurut Tuhan. E maka labo erkiteken baik orang lain kepada kita maka kita berbuat baik, tapi kita melakukan kebaikan karena kita sudah merasakan kebaikan Tuhan. Karena Tuhan terlebih dahulu baik kepada kita, e maka kita pe harus melakukan kebaikan. Karena Dibata e pe Dibata si bujur, kita selaku pengikutNa nggeluhlah i bas kebujuren. Lanai jamanna gundari nokoh. Lanai jamanna genduari bermuka dua. Lanai jamanna genduari kita mejile i depan mehuli, mejile i depan mehuli i depan, tapi i belakang la mehuli. Tapi iajari kita nggeluh i bas kebujuren, baik di depan, baik di belakang. Ras ise pe perlu kal kita ngelakoken kebujuren, sebab kebujuren e maba kita ku bas kecuah-cuahen. Adi nggeluh kita i bas kebujuren, ku ja pe kita dame siakap lalap. Ku ja pe kita meriah siakap lalap. Adi nggeluh kita i bas kebujuren, ras ise pe meriah siakap erteman. Adi nggeluh kita i bas kebujuren, katawari paksa pe malem ateta. Adi lit kekelengen i bas kita, percayalah, kita juga pasti akan mendapatkan kasih dari orang lain. Tuhan itu akan mengirimkan orang-orang tertentu untuk mengasihi kita. Maka ola mbiar kita guna ngkelengi jelma si deban. Jangan takut berbagi kasih. Percayalah, ketika kita memberi kepada orang lain, ketika kita mau membantu, Tuhan juga akan menyiapkan bantuan kepada kita. Maka selaku Moria, si enggo ngaloken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, mari dage kita berbagi kasih kepada orang lain. Dibata si nggeluh i bas kebujuren, jadilah kita Moria-Moria yang jujur dalam hidup kita. Jujur kepada diri sendiri, jujur dalam rumah tangga, jujur dalam pekerjaan. Dibata e Dibata si bujur, jadilah kita Moria si bujur i tengah-tengah kegeluhenta. Dibata enggo leben mbereken keleng ateNa nandangi kita. Belajarlah kita guna ngkelengi jelma si deban, mengasihi orang lain, bukan karena orang lain sudah baik kepada kita, tapi kita mengasihi orang lain karena Allah sudah terlebih dahulu baik.